Sambagan? Di ba kato yung lugar dagang gipong patay? Itong giputlag ulo, putlag kamot, giputlag tiil? Nood na tol, dagan na mag-salvage diri, pang-chur-chur. Sus, oy, nag-ilamos niyo yung pagkatalawan, oy. Sos Erneng, Nestor, Pablo, lutom na ka mo. Padahal tas tugi padulngan. Uyo, tara! Basta nalay mo agi diri ron. Salvage yun. Idiot ikaw ulit nga tamaan nalig na mo agi diri lagi. Basta mag-ampay nyo tayo adto na dito. Delikado na ba kita itong aduan? Basta, di lang dito tapatag kaon. Da, mudag dili. Buto man kay ikaw gani. Tuol mo ning tubol ng ron. Bisag ka batalyon pa mo duol ani diri ron ah. Di ni ka uli. Agi lang sila ron. Ah, tana, adto na ta, parang kakaon ta. Basta, ampay lang kita. Oy, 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 oy. Way mo lihok ka, way mo lihok. Nga naman, oy. Pila mo kabuk dia, pila mo kabuk dia. Ha? Pila mo. Yay, na may checkpoint rin noon. Noy, noy, noy. Doon ang pista rin, noy. Ay kun yung piste-piste ha. Pangbuthon ko na yung ulo ron. Awa, diinan ta mga delikado kanyang lugar ah. Bungol, puta. Pista, biyak ng gingon sa. Kay naabotan mo sa baryo Sambag. Kung namoy dalang bag, ambin yung bag. Patay. Saan niya kung bago antay sulanan humba ni? Yatag na, yatag, yatag. Yatag. Gahal ba ka mabuhi? Yatag na, yatag. Ambi, ambi, dali ah. Gaya! Kapay lain na na. Sig na may reload ya or mga kwintas. Relo? Ay, rabay na ano ko dali. Nyo. Siguro tao na. Boy mong kintas, boy mong kintas. Pagdanamot ang buhi. Ambi na. Dali ah. Ambi. Basig na po may kwarta dia. Dalian niyo, be. Ambi na yung mga kwarta dia. Huy! Way mo sibat. Ambi lagi yung kwarta. Kahig ulo ay. Oh! Kwarta na po? May kwarta bus ay. Kinsa to ni palag. Kay bukaan ako so. Kinsa to? Kisa ba ni palag di ay? Iyatag dito ko para itabok ang oh. Sitter yun na boss. Oh, naman lagi. Ambi. Dali. Oh, basig na po mo yung cellphone dia. Klaro mo kayo nga na mo yung cellphone, be. Ambi na yung nga cellphone dia, be. Dali ah. Ah! Cellphone na po? Kuan mo tananon boss? Kinsa ko na pasig palag dia god? Kahi aja mo ulo ha. Butag lagi. Naaram day na nya padugay-dugay pa yun. Ambi. Ambi, dugay ya oy. Why mo report sa pulis ha? Kay maigo jud mo sa akong machine gun. Eh, Machine gun? Palwam na yung gidala. why mo report og pulis ha? Wa jud mo report. Tagam! Nirisi! Kinsa tong namlaking? Akong antipara. Ambi, be. Ito man din buang di ay. Ang antipara ba? Antipara. Ambi. Manlabi. Bi. Akong antipara ba? Ambi. Buta dito yung buang. Ang antipara lagi ambi. Nara antipara ay. A few inches later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo sa ang hinamahal ko? Fights. Ay kon yung pisti-pisti ah. Ano sunod to? Mana ka? Pambuk. Ano mag-ulo ron? Ano, mabutungan lang yung ulo na. Pambuk. Fights. Bungol yung puta, pista ang ingon sa. Pasa po doy. Ay, bungol. Bungol. Pista ding sa. Maray ninglingin sa ba? Fights. Bungol yung puta, pista ang ingon sa. Ay, bis pasa uy. Bus yun. Fights.
Kay naabot man mo. Kinabot mo na yung baryong sambag. Ang na. Ambe na yun. Asa ka to bang? Uy! Ato bang ni imbang? Saan mo ta? Fights. Oh, cellphone na po. Buwan ni Sting, oy. Bot-bot mo Buot nag-script yan noon. Saan ba ito ang sa action? Fights. Ah, cellphone na po. Kuan mo to na noon? What's up mga kakwads? So muna yan nagpa-shoutout. Shoutout Mary May from Ormoc City. Shoutout Nicole Bilocura. Shoutout Anton Julie ni Castro from Barili. Shoutout ni Jinimen A. Mendoza. Shoutout Laika May Rubion. Shoutout Larry Bantilan Uyao. Shoutout o shoutout ni Rosel Pavillar Sanchez. Shoutout from Saudi Arabia. O Teresa Mura Pahilangko. Shoutout Jasmine Juarez Sipada. Shoutout Butyok ug Mamin. Shoutout Teen Trip TV. Please ko follow silang Facebook page o subscribe na po silang YouTube channel Teen Trip TV mga kakwads. Shoutout ni Istong. Shoutout Junel Matugas Tapia. Shoutout From Kananan. Shoutout Rimi Sahe. Shoutout Ile Fortis Vlog. Shoutout Judith Mukuro. Shoutout Joseph. Shoutout Rosilyn Toyor. Shoutout Joseph Ugmamay ni Butok. Shoutout Jumare Curiba. Shoutout Bonifacio Sihudo Senior. Shoutout Jumare Piamonte Lariba. Shoutout Wilma Sneer. Shoutout Jennifer Lizike Santiago. Shoutout Andronico Efren. Shoutout Shoutout Pinpen Aruho. Shoutout Imungaya TV. Shoutout Kyle Tabak. Shoutout Shoutout Rams TV. Shoutout Jubilan Ibanez. Shoutout O Gamer PH Production. Shoutout kanimo dua lod. Shoutout Shoutout ni Shoutout Nila Rita Family from Negros Occidental. Shoutout Solidad Bukikusa. Shoutout Shoutout Ivy Labandero from QM Builders. Shoutout Raquel Villasula. Shoutout Shoutout ni Romeo Tagalog Mama. Shoutout ni Maria Fe Permano. Shoutout og ni Kim Santillan yung pinaka-cute. Shoutout kung Bunmark Merefrentes. Shoutout Shoutout sa concept. Clint Michael Asidilia. Shoutout Ni John og shoutout Master ETV. Shoutout Manang isa. Shoutout Ken Fajardo. Shoutout Elvira Salas. Kian Saripada. Shoutout Alan Milan Kuliko. Shoutout Gilmar Pango. Shoutout Shoutout GR Ala Hinyo. Shoutout Mabel Balay. Shoutout Shane Gistupa. Shoutout Shoutout og Kuyan Laiken. Shoutout Kalahasan Takaw. Shoutout Kizel. Shoutout Shoutout Marlon Torres. Shoutout Manny Saludaga. Shoutout Election Charity. Shoutout ni Arum Bujid. Shoutout Og ni Jitons Istorgoy. Istorgyo. Shoutout Suda litok ay. Shoutout ni Leo Boy from taga Bohol from Manila. Shoutout Daphne Abilar. Shoutout Sander Labang. Shoutout Shoutout ni Juna Ching. Shoutout Shoutout sa Family Alingal at kayo kong Zamboanga del Norte. Shoutout ni Shoutout ni Jinray Valenzuela. Shoutout Renan Indoy Quinca. Shoutout Jid Pisalbon. Shoutout Mauro to mga kwads. So shoutout may sa mong sponsor.
Mang Wilma Digito. Shout out. Oh, so kinsa tong magpa-shout out, comment lang. Thank you. Thank you and God bless. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka. Sugtun